cingta, tua zah cingta cih zaw in ah, tua zah cinna ci ni. 75 cin, Mangte in ah Diamond Jubilee a ci in a om, i sanggam Lamka lamte, ahih kei leh British te i a khaw a bangah amau platinum ci in ah, tua bangin a lo zaw om uh hi. I minam leitungah Pasian in ah na khempeuh bawlin leitung vantung bawl khit teh, tom gen suksuk in ah ni guk ni in ah mihing bawl hi cih Piancil 1:26 kimu hi. Mihing tua a bawlte lakah ei tom gen to ziau ni in ah Zomite leitung continent li bang a omna sungah Asia continent a om Kawlgam mite. Kawlgam mite sung panin ah Chin State ah a teng Zomi, Zotate ci-a Pasian in hong teel, hong bawlkhak mite hi hang. Tua pen ei zong i tawm hang, i neu hangin ah minam khat mah omte hi hang a. Tuni-in ah i minam ni Pasian in ah bangah hong ciapteh khaksak zenzen. Tua sungah ei teng zong leitung kiu khatah i om zenzen hangin ah i gam i lei nusia in, leithak gamthak ah i om hangin tuni-in minam khat i hihnate a phawk thei ding, a zang thei ding, a lungdam thei a, Topa tawh lungdam ko thei ding a hun pha le cidamna hong tangsak, hong ngahsak tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Topa min phat ding hi hang. Denin le sakte khempeuh Topa min phatna bekbek hi. Zomi ah nong piansak ci-in ah kineusak loin zong, ei le zong kisimmawh het loin i bangbangin ah Topa phat hi hang. Late Lai Siangtho sung khawngah Topa phat un. Bang hiam cih leh amah thupitna, aman eite hong bawl a, eite pen ama tuute hi hang ci-a Late Lai pa hong ci hi. Tua man Topa pen tuni-in ah Zomi mihingte lak pan Zomi ah hong bawl, hong piangsak i Pa pen tuni-in ah phat lo thei lo hi. Tua manin ah thu khat, Topa min phatna khat nei ding hi hang. Zomi ka hih angtang ing, Zomi ka hih lungdam ing, Zomi ka hih, Zomi a hong bawl Topa na minthang hen ci ding hi hang. Khatna, Zomi ka hih angtang ing. Nihna ah, Zomi a hong bawl Topa lungdam ing ci ding hi hang. Thei diam? Hih pen lo ngiat ding hi hang. A thakin tuni-in ah. Bang cih leh hih pen lungdam koh ni hi mawk hi a ding. Dang khatin, thu dang khatin gen leh. Kei khat vei ci ding. Zomi ka hih angtang ing. Thei mate. A nihna ah, Zomi a hong bawl Topa lungdam ing ci ding hi hang. Khatna ci ding. Zomi ka hih angtang ing. Nihna, Zomi a hong bawl Topa ka lungdam. A lungdam takpi ding hi hang tuni-in ah. Denin ah chairman te in ah Zomi Nam Ni, i minam ni pianna tawh kisai hong pulak dingin hong genkhia dingin ci hi. Hih laitakah a tamzaw pen lai sim thei le tangthu ahih ciang a thei ding tawh kibat hang. I khang in en le hang ko pawlpawl ciang bek in ah, Sia Cinte, Pa Mungte le hih laitakah pawlkhat ci nei Pa Khente ciangciang in ah i thu i late na kan thei ding a, theih ciang bek hi ding hi. Ahi zong ko na leng in ah thuthuk mahmah in ka tel lo tampi om a. Hih laitakah tamzaw khangnote in ah theih huai thute i theih kul hi. Thutheihna cih khong pen pilna hi mawk hi. Tangthu tuanthu hi a ci lo a, i minam bang hanga ei Zomi a hong kici hiam cih khong pen thei kei mawk leng, kei Zomi ci-in ah lai sungah at vonvon kei, kei Chin ci pawlkhat in ah, Chin hi lo, kei Zomi ci teitei. A bang a Chin ci zongin, a Zomi ci zongin, a Laimi ci zongin i vek a minam khat hi mawk hi ve. I pau kibatna, i ham kibatna hanga lai khawng kilamdang to litlit na hi lengin tuate tawh i buai khak het lo ding cih kalkhatna gen nuam hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah, den a ka gen mah bangin ah, hih lai-ah Zomi National Day ahih kei leh Chin National Day kici-in ah leitung mun tuamtuam ah 75 vei na kibawl hi. Hih pen i gen mah bangin minam ni hi mawk ahih teh thupi lo mahmah khang khat in nuntak suah dingin Leitung ah khang nih kinungta lo ding. Nangte keite i vek a khang khat bek a kinungta ding ahi ve. Ut leng ut kei leng khang nih kuamah nungta zo lo ding. Tua ahih manin 75 i minam hong kiciapteh zawh, tua mah pen minam ah om na piangin kithei mel lo, ei bang mi bang sa cih kithei lo. Sinuai gammual peuh ah, gamlak peuh ah a teng, singawm sawngawm khawng pan a piangin kici zen hi ve. Tua ahih manin i Zo nidang a i puipate in ah ei teng khawlkhawm a tuam om lo. Vannuai cih peuh khul a piang. Tun sung khat pan piang hi ngeingei e ci maw. Khul pan a piang hi ang cin Pasian bawl cih zong na thei lo hi. I cihnopna ah singnuai gammual ah a kinungta sihawm suanghawm pan a a khangkhiate hi ve. A yang tua pan piang lo Pasian hong bawl cih hi. Khang na kisutsut in ah sawm i hong kiciapteh pen 75 a cing pan hi. Tua mah bel mi mah hi. Minam dangte tawh kibang mah. A yang ei pen minam nih cih kinei lo, kuamah hong theihpih lo. Kawlgam khawng zong kithei del lo hi. Tun zong Zomi cih kangkang hang Zomite pen Kawlgam ah, Sayan ah Kawlgamte laibupi sung hong kiciamteh nai lo hi. Ei le ei kici tawh mah hi saklamte pau le. A yang na kici i kici pen kuamah hi kei tawh ci thei lo man tua pen Topa min i phatna hi. Ihna bangbang Zomi ihna pen en kici hi. Tua ahih manin ah hih Diamond Jubilee Celebration ci-in ah 1928 panin ah 2023, 75 cing hi. I tangthu en nuam hi hang. Khai leh, dena kha i Lai Siangtho dena lasak mah bangin ah Late 33 a neu 12 ah Topa pen Pasian a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah mite thupha ngah hi ci. Tua ahih manin ah ei pen Pasian hong bawl hi bek tham loin Pasian in ah Zomi ah i thilthel hang ei le kineu uh phial hang, i lu vom e, i tun tom e, i tan khawng tui vet vate, tua i kei le mel zong hoih kei e, minam dangte bang khang e, i ci zong i sa zong i ci hang, tua ding ngiat ah Pasian hong bawl hi phot ahi. Tua ding mah aman ah hong teel in ah gupkhiatna hong pia in ah i leitung nuntakna bel i kha mahmah zong leitung pan a i sih khit teh tawntung tawntung a nungta ding a Pasian hong teel na hi mawk hi. Tua ahih manin ei pen thupha ngah miumeute hi a. Halleluiah. Tua ahih manin ah hi a gen Topa nuam hi a. Zomi nam nih hong piankhiatna cih tak ciangin ah minam le gam pen kikhen thei lo hi. Minam a vei khat pen gam thu zong a na kan zek kunin gam thu a paizia khat a thei lo pi-in ah minam thu zong kithei lo ahi. Tua ahih manin ah minam a veite khawng nang nai ngai ni tama nuate peuh kimawk ci-in a mekuang lui le kumpi lam sem ding la hi tuan loin nang minam peuh na vei mah nai ngai tama te kici nai ngai tama le a miuta, a miuta hi le nai ngai hi pen kibang lo hi. Ahi zongah a nih a pen kaih ci temteh bangah a ton ngekngek kul hi. Tua i laitakah introduction thu ma picin tua ah gen nuam hi hang. Hiah a thulu ding teng i kikup ding teng hi teng hi sia pen hong len set hi tam vet lo. Maw, hih laitak khangno teng in ah hoih tak na ngai pha dih un. Den ciangin ah thungai le thungai lote pen ka hun hong kibawl ding a. Tua hih laitak khangnote hong bawl kha ngen i ken thei lo hi. Tua hong bawl takte na phi ding uh a, a khatna nihna ngahte thunga ciang lo le sawm pe ding a, nuam na sa mahmah ding uh hi. Thungai lote pen hamsia ding a, thungai a, a gelh theih pah ziauziaute pen hampha ding uh hi. Amen. Na ngai gige. Khai leh, hih laitakah Kawlgam le Zogam ki-ukna ci de, a tomkim ci de. Khai leh hih laitakah ciamteh pha gige bo. Hihte pen den ciang kidong pekpek ding ta hi. 1886 kumin January 1 ni lianin ah Mangkang a kici British Emperor, Mangkang gamkeng a kici leitungah England, Kawlpau zang le Nece, tuate in ah leitung buppi zo gawpin, Asia gawng zo gawpin a tawpna Kawlgam zong zo a, Kawlgam hong uh hi. ta uh. 1886 January 1 ni a kipan Kawlgam ong occupy, ong uk. Ong uk in ah, tua ciang tawm gen toto le, Kawlgam ah pyine le taing a kici state le division tuamtuamte zong ong la to, ong la to, a vek a ong zawhte ong uk hi mawk ahih ciang a, Chin State a ci ong tung to in ah, Kawlzang pan ong kah to in ah, ong tung to, ong uk leuleu in ah, 1889, tua kum a Tedim gam, Tedim khuapi ci ni, Tedim gam cu lo, Tedim khuapi ong luah, ong uk ta uh hi ve, Taiwan ah. Ong la ci ni. I pu i pate bel gau na do kei deih lo mawk ahih ciang a. Ahi a amau in ah, a nina nil to mang e, a uk a uk to mang. Tua ciangin ah hih 1896 August 13 ni in ah Chin Hills Regulation Act a kici thukhun khat ci ding hiam, tua hi kei leh zuih ding, kalsuanpih ding khat pen min hong phuahsak in ah, Mangkangte in hih tawh, 1896 kum a hih tawh hong ki-uksak ahi hi. I Chin State sungte hong uksak uh. A uk ding pen ukpite khawng hi ta leh, menci a te hi ta leh, a tuamtuam hong koihsak in ah. Ahi zong amau in a bulpi pan a amau i thuneihna hong uk hi gige Mangkangte in ah. A kitel hia? Tua ciangin ah, pai susia ni. 1886 panin ah, 1928, kum bangzah hi ta hi kikal? 62. 62 sungpi pekpek Mangkangte in ah hong uk ahi ve hiam, a patna pan a hong uk pen hiam, a lak i hiam in ah. Hih pen 1948 tak ciang a suahtakna, Mangkangte ukna sung pan en suahtakna ngah Kawlgam in. Independence a kici ngah hi. Leitung gam tuamtuamte in zong a hun hun a kumkum a ngah in ah, en zong tua Mangkangte ukcipna pan a a ngah hi ta ve hiam. Kum 62 sung hong uk ngiat. Hih ama uk sung pen Mangte uk ahih manin ah, India dong a vek a ukcip in ah, ei Kawlgam bang neu mahmah le laih ciang India pen lian in ah, India zong amau na thupi mahmah khin mawk ahih ciang a, India sum zang in Kawlgam khawng i khamtung khawng ah rupees kizang ahi ve. I ciat muite kizang vet lo. Tua lai-a rupees kizang India te nung uk. Japan khawng a galpi nihna gal huh ding a i pu i pate pai, Japan gam a paite khawng pen India te i min tawh India nambat vive zang ahi. INDA ke am hi na nungah a min peuh om thei mawk ahi. Maw, tua bang a uk ci. Khai le kikal en pak le hang. Hih i Kawlgam ki-ukzia le Zogam a i ki-ukzia pen a zawi tawn lo phamawh hi ve. Bang hiam cih leh Mangkangte in ah Kawlgam a uk ciang a Zogam zong hong uk to mang in, tua sungah en amau hong tun ma ei le ei Zomite a ki-uk hi ve. Bangci dan a ki-uk hiam cih leh ei pen a thahat, a ngalhat, galdo hat, a pil zaw deuhte pen na gual tungtuang a kinah. Tua lo khempeuh pen a hai zaw deuh teng, beh le phung nei lo zaw deuh teng na bangmah su zo loin, a pil le a thahat zaw deuh teng in gal na zo in, tua lai-a pen ei le ei mah a kivat, a kiphula, a kidodote ei Zomite. Tua hi ciangah tua laitakah a khang a khang a, ukpi cih na om mawk ahi ve, hih laitakah i president mah ukpi ahi lo maw? Ukpi cihna amau pen Mangte in ah, federal chiefs a kici maw? Zomi, Zo chief ci piang ni maw? Ukpi pen na kinei ahi ve. Tuate in pen siahna kai in amau pen lian lo mahmah ahih ciang a, gal zo le mi khempeuh ka khut nuai koih zo mawk ahih ciang a, amau i Zogam uk liau. Tua bang sem ding, tua gamah tuate teng ding, tua na tenna uh pen tua bang na sep uh leh hong zasak ci lian ukpi pan. Tua pen kumpi, ei Zo kumpi khat a nei ve. Tua Mangkangte uk mah. Ahi zongah tua mah uk tak ciangah tua ukna a kici khempeuh pen hong hepkhiatsak in ah, kei democracy tawh ki-uk ding ahih manin ah no siah piakte, hih ukpipa thuneihnate pen kizang nawn lo dingin ko bang uk ziau ding, a nawlnawl a ko ukna bang thu na mang ta un ci ahi. Tua hi ciangah Tua i ukpite in ah a uk laitak a bangci uk hiam cih leh, lo pan a piang mehteh mehgahte a kipan maw, tang i ta leh, vaimim i ta leh, sawma khat piak a ukpipa kiang va kipuak ngeingei, khuazang bup a. A khuakhua pan a kipuak. Sa na gawh a sa, gam sungah sa na mat leh, saphei saliang pen ukpite na va kipuak mawk ahi ve. Tua hi ciang tua a puak lo peuhmah pen kidantah kiliausak. Upadi bawlin tua tawh kiliausakin ukpite na a deih pa bawl thei. Tom gen ni le 128 a, lon lai hi independent kingah ahi ve. Tua i ngahna tawh kisai pen tom gen lo phamawh ta hi ve. Pawlkhat in ah hih Zomi Nam Ni, Chin National Day khawng a gen tak ciangin ah hihte gen kul lo hi ci. Ko pawlpawl a ding, ko liante a ding ka gensa bang gen kul lo mah hi. Ahi zongin ah hong kidong hen la, na minam bang hang hiam, koici bang na minam piang a, leitungah gam lian penpen, thahat penpen Mangkang a uk khit teh koici bang suakta ni hiam cih hong kidong leh na gen theih ding uh beek ah kisam mawk e. Tua ahih manin ah Kawlgam ah mualtung gam a kici Shante om ei, minam ethnic group. Chinte om ei, Kachinte om ei, tom gen in ah Kayante om ei. Hih vai tawh kisai ah kikhelna lo lai a om tak ciangah hong kikhelna pi khat hong piang ta hi. Tua pen kikhel ma deuh 1947. 48 a lo lai kingah hi, 47 kum a Mimyo ah kibawl in ah, tu-in ah Mangkangte ukna sung pan ah kilumlet ta ding hi teh, ei ukna kilamdang ding hi teh, koici kivaipuak diam cih pen Mandalay ah hiam aw, Mimyo khuapi ah tua mual mite le Zang mite, Zang gam mi, Kawl mi ci ni, tuate khempeuh uliante hong kikaithuah Mangkangte tawh thu kikupna hong nei ahi. Tua thu kikupna hong neihna ah, Kawlgam a governor pa kici ahi zongin, tua hi kei leh wanzite, tuate Mangkang kumpite mahmah hong kihel in hong kikum. Tua lai-ah thukhenna, thukhensatna khat hong nei in, tua thukhensatna tawh kizui a, ei zong bangbang leh Kawlgam ah Kawlte lak hi ta leh, mualmi ethnic group tuamtuamte lak hi ta leh, sizung si va lut to dih ding a, lot lai tawh ki-uk ding hi mawk hi teh, koici ki-uk diam ci a, hong sizung ding leh tua lot lai ngahna pen lungdam ko ding a, lungdam kohna a nei ding a, Mangkangte le hih ulian tuamtuamte, mualmi ulian tuamtuamte hong vak kawikawi in ah, ei Zogam bangah, Paletwa pen nidang in ah Rakhai tawh, Zakhai gam tawh a kigamgi hi, hi gige. I tangthu maw. I Zogam Khamtung gam ah pen constituency assembly a kici tua khat pen, 47 kum bang hong bawlsak in ah, tua sungah kusale ding hon khat hong sehsak pah hi ve. Hong sehsak in ah tua lai-ah Tedim pan in ah kua hi ta, Captain Mang Tung Nung hi pah lian ahi ve. Captain a kici tua laitak a Mang Tung Nung pen hong sehsak ahi ve. Tua ciangin ah Falam panin ah U Savut a kici. Tua tak ciang Khalkha panin ah U Ngun Tu a kici pa tua hong teel uh. Kanpetlet panin ah, tuate Mindat panin ah U Vum Tu Mawk a kici. Paletwa panin ah U That Lai a kici maw. Tuate hong teel in ah Matupi panin ah kusale om lo mawk ahih manin ah, ei Zomi ci diam Tedim, Sihzang mi, Sihzang kampau, Deputy Councillor tua laitak a U Vum Khau a kici tua pen hong teelsak ahi. Tua bangah hong koihsak uh in ah, Kawlgam suahtak independent a kingah ciangin ah, hih tena i gen ahi, U Savut le U Ngun Tu a kici tuate gel bangin ah, i Zogam ah wanzi ci de, tua hi kei leh nidang pau le wandok lam ah tau hong len uh. Tua ciangin ah, tom gen suk zenzen ni in ah, Tedim panin ah tua i gen ahi, Mang Tung Nung makai in ah, Khamtung suahtakna vaihawm pawl ci a, i Zogam ki-uk zia ding pen amau zong ulian hong sem nuam ta ahih ciangin ah, lot lai hong kingah ding tak teh, me hong suai ahi ve. Me hong suai in ah Khamtung suahtakna vaihawm pawl ci in ah, KSDP a kici, tulai bangin ZCD party ci dan e, tuate khawng hong bawl hong phuak pai. Tua hi ciang ukpi mah Pum Za Mang zong makai leuleu in ah, Mang Tung Nung bek hi lo, ukpi pa maw Pum Za Mang, tua pa zong kipan leuleu in ah, Thuaih Vaihawm Pawl ci in ah, THVP party khat hong thawk ahi, hong phut hi a. Tua dan a hong phuak in ah, Khamtung ah wanzi a om, Tua laitakah i neih pen Mendad mi uh Vumtu Ngawng a kici, tua pa hong pil mahmah ci tua lai-in ah, hia tangthu ah. Tua pa in ah, hong makai in ah, 48 hong tung ta in ah, pen 47 mi bang hong kikum kum in ah, tuate Chinpi ne bang hong paito in ah, i gam ki-uk zia ding hong bawl pha ding hong paito ta. Tua ciang ki-uk zia ding hong bawlsak ding ahih ciang a, February 20 panin ah 20, February 20, 20, ni thum sung ci hi. Falam khuapi ah hun kilaih zia ding, gam kilaih zia ding nasia taka kikupnawina hong nei uh ci. Tua bek tham lo a, na i gen ahi. I Zogam a, i Khamtung gam a siahtung siahphei a kikai a i ukpite i ukna khempeuh zong beisak ding hi hang. Deih nawn lo hi hang, hih bang ki-uk dan pen ci a, tua vai khempeuh kikum ding a. Falam ah 48 kum, February 20 pan 20 ni khat sung kikupna nasia tak kinei. Tua lai-ah mi pen 5000 pai hi ci. Tua pen a Falam pan a, Mindat pan a, Tedim pan a, koikoi pan a pai khempeuh zong hi kha ve. Tangthu sung kiciamteh, pha maw pha lo cih pen tuni dongin ah kuamah in ah kiptakin ah a len ngam zong om tuan lo. Tangthu kiciamteh uh dai. A eng tua pen thupi lo ci dih. Kikupna, a thu pen a kikupna democracy ngah khit teh Zogam kilamzia hi. 50 kum, 1050 kum tak ciangin ah October ni 9 in ah, dena i gen ahi Chin Affairs Council cih khat kikhopna khat hong nei leuleu ahi maw. Tua lai-ah Zomi Nam Ni ding pen 1048 February 20 ni dena a meeting masa penpen uh tua ni dingin kipsak ni ci-in ah tua hih Chin Affairs Council kikhopna panin ah deihtakah hong khensak. Tua pen hong khensak tawh sawt loin ah na ciamteh pah vo. 1951 February 20 pan 22 ni nih sung pen a khatveina lian Zomi Nam Ni pawipi pen Mindat khua kibawl hi ci. Tua hi. 50 kum October kha ni 9 ni a a kipsak uh hi-in ah, a zat ni a ni ding pen dena lo la i ngah nitna, ngah kum 48 February 20 ni pen kipsak ni ci-in ah 50, 1050 kum October kha ni 9 ni a meeting pan a khensak uh hi. Tua ni mah in a kipsak uh pen 51 ciangin ah February 20 ni le 21 ni hong bawl pah lian, tua pen a khatveina hi. Zomi Nam Ni khatveina bang kumin kibawl hiam hong ci hong kidong leh bangzah kum hi ta, 1951. Pah lian, ka hun om lo ding kisa. A khatveina pen 1951 February 20 pan 22 sung Mindat khuapi ah kibawl hi ci. Tua a kibawl toto, 51 a kisim hi leh bel, tua a kibawl masak pen kum tawh kisim hi leh 75 cing lo ahi. A yang tua ma a 28, 28 kum tawh bawl ni ci-a amau na khensak masa ciang a, 28 tawh i sim tawh a kul ahi ta. Tua a sim man a 75 Golden Diamond Jubilee a cing hi ci tua gen nuam hi a. Khai le, next ci dek vai, zo bia. Ukpi vai, ukpi vai bel tam den a ka gen mah bangin hong gen khin ing in ah. Tua ukpite na mate, ukpite pen a pil a siamte hi in ah, a tha-atte in ah, gal le sa zom le a mipite zong a dal zo ding. An khin tuibuk kham, gilkial dangtakin om leh a gam mite pen an tawh va huh zo ahi ve. I Zogam ah kialpi kum thum tung ni, ukpite uh na tangthu ahi. Tua kialpi kum thum a tun sungin ah Pumzamangte in ah a sialte zuak in ah, Pu Pau tu la, tu la kici pa tawh a sialte zuak in ah i sa khempeuh, tua tawh Kawlzang pan an tang leng in ah i mipi khempeuh amah uk sungah om genthei gilkial dangtakte vak hi ci. Tua ukpi zong ne dah kei maw. En Covid sungah innkuan i mel thei zong kivak zo lo ci le. Na se veve. Tua dan a om pen ukpite pen tuni-in ah a om nawn lo. Tua ukpi khempeuh pen tua i gam democracy ngah khit takteh mipi thukimna tawh ki-uk ni, liangko ki-uk ni, a lian deuh, a mang deuh, a sia deuh om nawn kei ni. Saliangte amau beh le phungte innkuante in ah, bal ne ka ne cihte om nawn kei ni, en zong va puang ngenngen, tax va pia ngenngen cih pen hoih nawn lo hi ci a, thukimna tawh tawh ukpi a pia hi ve. Kitel maw? Khai le hiah, tuna a zom pai hiah. A zom ah. Kawlgam thu ci dei, Kawlgam le Zogam ki-ukna tomkim cih a gen khin hang in ah, hih pen a nihna hi dia. Khai le, dena ka gen mah bangin ah, i Zomi i nam nih khawng pen hong mawk pian lo a, gam khat sungah i om manin gam kumpite ukna sungah leitung ukna khat sungah kiom takte ei thun kimawk suahtak thei lo, kigawi cih a kigawi mah hi. Ko minam khat hi mah hong nengcip na hi uh hiam? Bang a ko hong bawlsiat tuam na hi uh a kici te. Tua ahih manin ah hiah Kawlgam in ah, dena i gen mah bangin, Mangkang kumpi in kum 22 sung hong uk dikdek khit ciangin, lotlayi kingah a, tua tawh kipai toto napi in, sawt het lo mah in, hih laitak ah, a gal lam en keu taupa, a khatna pa maw, Buchok Ne Win a kici pa, General Ne Win in ah, 1962 kum in ah, thuneihna galkap thunei ding tua democracy deih lo ci mawk e. Tua pa na Kawlgam amah aana tawh hong uk suk e. Ciamteh pa lo. Den khawng teng om peuhmah le na nga thei hi nak le. Na ngap kei uh le maw. 62 kum in ah dictatorship i cih pen, sit aana sin i cih cih galkapte in ah thau muk tawh amau bek in ko thu, note in thu nei thei lo ding ci a hong ukna kipatna, U Ne Win makai a hong uk hi ei. 66 ciang a nih veina cih hi pen tangthu, lai sung lian a kician khol kei. Ahi zong pawlkhat in gen. A kician pen ah 1988 in ah thuneihna galkapte a buluh leuleu in ah a thum veina hi. Tua ciang ah hiah 2015 ciangin ah democracy kici a gimnam ci ni. I pite nui cihcih Aung San Suu Kyi in ah kum tampi sung lungkia dek lo a galkapte a langpan ngekngekna kum 20 dektak mah a thong a kiat khit teh, 2015 in ah galkapte in zong hong sawh in ah, tua ciangin ah democracy hun thakhat maw, a gimnam hun thakhat kipan kha hiam? Hih pen ei hun vive hi. No zong hun ei ne nung mahmah. Tua ciangin ah 2021 in February kha ni 1 ni lian in ah dictatorship a kici hih pa in ah nuai a, a tupeuh uh pa in ah ukna, galkap ukna hong buluh in aman hong ukcip leuleu in ah Aung San Suu Kyi te democracy ukna khempeuh, a makai khempeuh thongah koih mangin tuni dong thong tang mang uh hi. Tua pen tu laitak i dinmun hi ta hi. Tua ahih manin ah Zomite khawng pen Kawlgam ah hihte in ah amau pen lumyuci minam piai zenzen a ngen, ko zong minam ah hong om hi uh zenzen lai zang. Ka pu ka pate uh zong kuate ukna na om hi kei. Ko zong Kawlgam ah thunei theite hi uh ci a khauh taka i din ngamna pen hihte mai khawng a kisi ngam ahi. Tu laitakin ah tawlai kal ahi a, mi tampi takin a democracy a deih manin ah Kawlgam ah mi tampi tak si ziahziah hi. Sinuai gambual ah taikhia ziahziah, galkapte tawh kikapin mipite zong si liam, inn tampi tak kangtum. I Zomi, i mipi, i sanggam, i laizom phial tampi tak pen gam sungah thau tawh, thau pen angkawi in ah, luppih in ah tua tawh sinuai gambual ah a om tampi tak om uh hi. A zom next ci ve. Hiah Zomi nam nih piankhiatna pen den in a gen khin a, i theih ding hiah nen kik leu cin. Hih kong gen khempeuh pen hih laitak a om khin pah hi ziau ahi ve. Tua dan kong gen maw. Zomi nam nih piankhiatna le theihhuai pawlkhat hi pah hi. Hihte pen theihhuai in. Pawlkhat man man na zaih leu cin, tua pi na nuam mahmah ding ve. Maw. February 20 ni Zomi Nam Ni a kikipsakna den in a gen khin ta kai ve. Tomkim taka hong gen zelzel. Sawt lo ni. 28 February 20 pan 21, 22 na Falam ah independent lopna kinei ahi pen maw. Tua ni a Falam ah khawmpi a kinei pen independent lawm. Taine pine khempeuh zong pai kawikawi in a, U Nu te tua laitak kumpite, va lawm tek uh, kikum tek uh liante. Ei hang Zomi Nam Ni pen ahi ni a kibawl hi nai dek lo. A kibawl masakna penpen Hi a nuai-a, tu khat ka 11 ahi ve. Maw. 28 February 20 ni pen Zomi Nam Ni ni a kiciamtehna hi na, ahi zongin ah 51 a a khat ni na kibawl. Ni nih sung ahi ve. May na khuapi a kibawl masa. Tua laitakah hi a ding lemlampa ci nei, tua laitakah i kumpi hi na. Prime Minister hi na hi pen U Nu a kici. Ne Win khit ciangah U Nu ahi. U Nu in ah, amah le mi pawlkhat, ulian pawlkhat, uanzi pawlkhat kihel in ah hong paito in ah tua Mindat khuapi ah. A hang pen tua 28 kum ah amau i gam kikhel vai ding pen Taine Pyine a va sizung kawikawi in ah kikhel zia ding, kilam kalsuan zia ding a va sizung laitakah zong a va zin kawikawi tek uh hi. Ei kiang zin tak ciangah i nam vai ding, ukpi kihuna khempeuh lotkhiat vai ding khempeuh na pulak in i mipilten tua teng tawh thupi ei ciamah zong paito in ah tua pana amah hong khel, amah ngiat Prime Minister ahi. Tua laitak President pen Saw Swe Thaik kici in ah, tua pa i President pa i tavuan lua zong amah na sim ngiat hi ci a tangko ki record ahi. Prime Minister U Nu pen Mindat hong paito in ah, hong pai in ah President pa i tavuan lua lungdampihna tua pen a simkhia hi cih thu kimu maw. A zom ci le, Zomi Nam Ni a thupina ahih kei leh a deihna ci le, hih pen thupi hi. Bang hang Zomite in ah minam ni nei na hi hiam? Hei, hei. Tua leh na deihna uh, a deihna bulpi e leh hong ci leh, kam ka he ai lo ding a dawng, dawng, dawng leklek ding a kisam ahi. Khatna ah tom gen ni. Leitungah minam kician khat i hihna lahkhiatna ahih kei leh pulakna le ngeina, lai le paute kepcingna ahi hi. I tel diam? Bang hang a Zomi Nam Ni pawl a deihna khiatna bang? Zomi Nam Ni a khiatna pen leitung minam kician khat i hihna lahkhiatna ahih kei leh i pulakna le ngeina, lai le pau kician a nei minam i hihna kepcingna ahi. I pau i laite minam khat i hih leh kepcing ding hi mawk ahi. Bang hang, ei minam khat hi ve. Mi pau mi laite tua i a taitai ding hi lo. Minam kician khat leitungah pau nei, lai nei, ham nei, uniform nei lai. Tuni a i silhte, i koihte pen minam i hih manah i minam hihna a lakkhiate hi ve. Hih khuangte zong a lakkhia hi ve. Maw? Hih laitakah i puan i silh khempeuh i minam hihna a lakkhia. Kepcingna hi. Nihna, Kawlgam ahih kei leh Myanmar gam sungah Zogam le Zomi nam om taktak hi cih a kip semsem nading kum simin pholak khia. Ko a mu ngei. Zomite om kei lo ciang ko hi uh ngei a ci teitei. A pulaklak, a pholaklak. Det tham loin bang hi ta, i pahtawina ahi. I minam in pahtawi kei leng kua hong pahtawisak ding? Mi hong sip peksak ding ve. No lai zang. Kawlte bang nidangin ah Chin poh te ci mawk hi. Minam zong a sim lo Chin poh ci. Zangkung hong pai leng khui kawng ding uh ci mawk. Uitalte peuh ci mawk in nak huai peuh ve. Bangmah hong sim lo. Ahi hang ei pen minam khat a kibang. Bangzah tan i zawnna muan te genthei a, Kawlgam bup ah Chin Pyine pen a zawng penpen gam le minam hi zenzen a, ko zong Pasian hong bawl hi a cite hi ve. A thumna, Zogam ki-ukna lui ukpi, to le sal ci nei tong gen. Ukpi cih pen a taktak a to le sal hi le. Va to kai ukpite na, ukpi pa aw, lo tua gam lo va khong nuam ing cih leh va pai va ngen hi mawk ahi. Ukpi Hau Cin Khupte, a khangkhang a Pum Za Mangte. Hia ukpi Pum Za Mangte na min na laih tai na mah. Ukpi na kilo thei nawn kei in cin maw. Hia ukpi khat bel nei a thu maw. A min om lo ukpi pong ahi. Tua ahih manin hih ukpi federal chief a kici tua mipi deih tua ama i deihna tawh ki-ukna pan a mipi deihna tawh ki-ukna tua pen i pulakna i kipsakna ahi hi cih hi thu hi. A zom ah ci dei guai. Khai leh mai le ma ding thei guai thute ci sialsial ni. Lasaten, thugenten, laphuakten, gil tumte bek in ahi zong i vante en liang pen i Zo ngeina le i Zogam itna le i leitangte zun ding kep ding khat le khat Zomite a ki-itte hi hang, pu le pa khang a ki-itte hi hang. Vakhual itna ci-a lim, vakhual lim pen a nei ngiatte hi hang cihte tua pen thupi mahmah hi. Khat le khatna Zomi nam ni thupisak in i tuntunna i om omna ciat ah thupi tak bawl den ni ci mawk hi. Tua dei ta hi laitak a sim le hang pen dede sak ken hong sim le sim thei ziau kai tam hen lung ni. Khatvei ni mai sanggamte kiangah sanggam, Chin National Day a bawlte ka va pai uh leh tam lua hi mai. Mi na thapai kei bang ka lai zah tak maw mau ci a lupa taw lo in kitaw ta kei phian a kingai kei tam ci ta tam. Tu dei pen hi lai ta teng ta kineih bang i naute bang pen hi lengleng hi lengleng in a pawlkhat bang pen a nui kei pung. A yang tuapi mah i minam hihna pen zum het lo taka i tawisang i pahtawina hi mawk ahi ve. Maw. Na puan na silh lenna nong paina pen ken hoih hong sa lo ding, nang zong hoih hong sa lo ding hi loin nam kician khat minam khat ka hih manin ken ngeina le silh le ten zong a neite hi ung ci-a a va silh lenlen a kiphasak lenlente hi ve. Aina a kiproud mahmahte hi ve. Nihna Zomi nam nih i neihna hangin Zomite lunggulhte a tangtun theih nadingin hanciam ding. Bang Zomite bang tangtun lunggulh nei hiam? Zogam leitang ci-a Chin State khawng a i awt awt ha kumpite in ah ko thu hi ei ci tun gentehna in ah Zogam i khamtung gam a i tenna khawng inn munte khawng bel pha lai. Migram ci khawng om se lo. Kawlzang khawng a pen migram ci-in a kum 10 kum 20 dekdek khan in kinei in tua ciangah kumpi tung a mat pongte na va ni liu kei leh ei tua inn mun na tettan meh na taikhia uh ci-a kumpi hong teng pai thei ding maw kei. A tua dan a tua zah dong a thuneihna kinei lo ei leitang tung na tawm a. Tua ciang ko leitang kician a deih hi uh, gam kician a deihte hi uh, hong pia un. Zogam leitang ka ngah mateng khawl lo ding. Ka pu ka pa tenna a lamkiatna hi. Tua pen hong kipsak un, bang hang lo hong i cih hencip na uh hiam? A cite Zogam leitang a ngengente hi a. A thumna ah Zomi nam nih pen makaite thu kikup nisak in khat le khat kipanpih kipattah le kihuh diamdiamna hisak ding hiam ci. Zomite pen a kipattah nuamte. Nidangin a kipan to ahi ve i pu i pate. Kideihsak uh ahi ve. Kihuh diamdiam ahi ve. Ki-it diamdiam uh e. Zuhai sabak kibak in a kipia in a nekhawm liailiaite a ki-itte. Tun tak ciang Zomite pen kitawngtawng kingikngik in a, nen la nga la kici in a, kipum a za khat in nei le khat in, tua hi lele, tua in mawtaw thak khat le ci le, tua lei va pia le hi ei. Tua inn lei ci le ka lel tak tua inn lei kha bang mai ke man tua hi ei ci. Ama sang kei a hoih zaw ci a lungdampi thei lo. Ei ang Zomite a taktak a pen hih Zomi nam ni in a itna hong pulaksak hi. Kiutuana hong khangsak ding hi. Khat le khat kipanpih ding hi hang. Kihuh tuah diamdiam ding hi hang. Lina, Zomite sungah gam le nam a ding nasem madawkte, nuntakna beilawhte, Zomi hihna, Zomi identity a kilangsak, a pulaklakte, a pil a siamte le etteh huai nasemte pahtawi ding. Tua le ei kipahtawina hiam pa, hiam pa, i minam sungah na thupi taktak ei, kipiakhia taktak ei ci. Koi-ah amah an kuang ding ei, uitalpi khat hi peuh ci. Pahtawi sang si tana, koi-ah amah i a ngahna om kei le, an sawm kei le, bangmah sem kei le ci la, nang sem pah le ci la, sem nuam lo. Zomite pen kipahtawi siam ding. Mate. Nasem hoihte zong pahtawi siam ding. Minam le gam a ding, khua le tui a ding khua sem gentehna in a, Sia Cin bang a khua le tui khong vei in a, ei lak a genteh etteh thei. A neih sunsun ei zong ama hih theihna, a siamna, a pilna ei zong zangkhia in a, lam tuamtuam tawh a khua a tui vek in a, zun in a, sem in a puah mawk ahi. Tua pen pahtawi huaite hi mawk ahi. A tua ci lele, tua ci lele ka cih sang pahtawi thekpeuh leng mah a natna mi ahi. A ngana, Zomite ngeina, kepna, khantohna, lahna, ki-it kituakna vaihawm khawm ding. Zomi nam ni khawng a pen kitangsel a kipumbawh lo ding. Mali khawng le mun tuam ka mu pawlkhat online khawng Zomi nam pawi bawl in a kitang lai maw. puan kei sisan nai san kisuah maw. Khanto vai lo lua, minthan vai lo lua, minam nih khawng kitang lai. Khanto sawm ding, i khantona ding pen khat le khat kilak ding. Kei kin tuah nang a vaihawm ding. A khin tuak lo le tuni in ah ZIN makaite in ah kei vaihawm ding nei buai. ZIN sung pen i khanto zawh nan koi ci le khanto zawh ding. I Zogam khawng a taktak ah pen ei gam thum nai tu nang i Zogam khawng pen a khangto lua i sak zenzen a, a hehpih huai lai mahmah hi. Ei khawng pen gam thumna khuatung in ah a nei lua zong hi lo in ah, i an nek lim lel, i sum zat nop ciang lel tak khawng teh i kiphasak in ah, kel tal dan, ak lui dan a sing lanlan i pai lanlan hi. A taktak ah tua khatvei khawng sum i khak lel khawng kiphasak lai. Sum khak sunsun nute pate khawng ei cia kawk phei sai nuam lai. Na buang ei sual lai a ci. A taktak ah a kipil luai lo. Gam thum nai tun mana Zomite a kipil dektak hi lo in ah, sum tawm khat i neih mana i u le nau i khua le tuite khawng in ei cia sum a neih mana pen huih mu tang mu men tua pen nuamsa in, ei, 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 tua sem lo, tua sem lo, innkuanpihte, pawlpite, tua sem lo, tua sem lo ci pen ci lel ta. A taktak ah pen sum a neih man hi le lai. I pil man i siam man a hong zahtak hi lo. Tuate thei dingin ah deihtak a i mipi sapite i huh sawm nading khawng pen lungsit lo a, hong phat tak kei leh, hong zahtak bawl lo tak kei leh midangte a ding nuntak sawm ding hi hang cih thu hi. Kei next. Bei dek tak kei. Thukhupna hi ta ei. Thukhupna le lungdam kohna ci hang ei. Khai le hi lai-ah i thukhupna ah Zo minam ni, i minam ni bang hang thupi mawk hiam? I gensa a kipan a ka gen mah bangin Pasian in ah mihing a hong bawl buangin nam kician, gam kician a hong tengsak. A zawng mahmah le tualneu mahmah dinmun panin tual lai-ah, tual sangah hong lawnto a, leitung mite mah tawh kibang thei dingin ngahna, hamphatna tuamtuamte, suahtaknate mite tawh kizakim ah hong koih manin Topa phat ding hi hang cih thu hi. Tua manin ah kipumkhatna le ka gensa hi, thumuh siamna le kinutuahnate khang semsem sak ding. Thumuh siamna kisam. Tun pen thumuh, a thumuh siamte a khangto hi na ni. Thu khawng i muh siam kei le kikhangto lo. Leitung gam khangto tuamtuam, mimal khangto i cihte pen pilna le thumuhna a neite. Tuni in a online khawng manlang mahmah in i zat kibang lel e, i phone khat tek kizang lel e. A yang tua phone khawng a zang siamte thu a nung mu theite pen sum lomlom ngah lel e. Tua lopi a mit zeu liang a, khuaksan liang a mah, tangsiat so liang kimawlmawl lel a bangmah a sem lote bangmah tawh kingah khol. Thumu siamte hampha hi. Leitung gam khangto, Europe gam khawng, Norway khawng, UK khawng en deuh a. Thumu siamte, thu ngaihsutna, thinking, creative mind bangte na, ngaihsut theihna, ngaihsut khiat theihna thu taktak khawng, tuate pen i ngaihsut ding kisam mahmah hi. Tua ciangin ah Zomi Nam Ni ah tuni-in ah kum 75 Diamond pen panin ah Centennial khang sawnsawn dong ah a zunzun a puahpuah ding i hih ding tua pen thupi hi. Tu-in ah 75 ci leng hih laitak ah a kipat a kipan 75 a cin dong pen a nungta a om lai pen Pa Mung Sia Cin pen 75 pha nai lo mate. Sia Cin pha nai lo deuh ci ne, pha nai lo deuh. Pa Mung bang a val hi. Pa Mung bang pen hiau pek a kipan a om toto hi. Tuni dong sawh vet lo hi. Zomi Nam Ni nak le a nik le puan tawh pai lian. Tuni bang a thu om le sak lian hi mawk hi. 75 a man a zo ngenge kai. Tua pen etteh ding in ah i vekpi a pen i pu i pate sul nungzuihna hisak ding hi a. Tua ciangin ah thupha ngah minam i ding ci. Zomite na gen mah man ah Late 33:22 ah thupha ngah minam hi hang. A kam bek le a thu bek ci lo dingin, hih Lai Siangtho mun mawk mat lo dingin, thupha ngahte i omzia, thupha ngah minamte, thupha ngah mimalte i nuntakzia cinga tuukhu a hanciam a nuntak sawm ding tua thupi hi. Tua ciangin ah lungdam kohna ah, dena chairman ten a gen mah bangin ah, tukum a khatveina hih offline ci dih, outdoor i ci dialdiam hih bang a pu ah Zomi min tawh, ZIA min tawh hong hanciam uh a, i hihna pen a khatveina hi. A beisa in ah pawn le khatvei hi in ah, tua zong in ah ken zong thugenna mah na nei in, hon khat mah zong in ah kingai dimdiam in ah thupi sa hi a. Tu-in ah a nihveina ci ding hiam, tua ahih kei leh hih a pua pan a i sep pen hih bang hong hanciam uh pen thupi sa hi. Mailam ah hih minam veina pen, minam itna pen khangthakte hun ciangin nong khah suahsuah khak ding uh, i thudon loh khak ding pen kilau mahmah hi. Tua ahih manin ah thudon unla, thu le la hong kan unla, 76, 77, kum 100 dongah a bawlbawl zo dingin ah makaite kinutuahna, ngaihsut hoih neihna, ngaihsut siamna, tuate Topa in hong pia hen cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah kei thugen a, makaite in ah nong deih piak uh zong ta nakpi takin lungdam thu hong puak phapha ing. Kei sang kilawm zaw, Sia Cinte, Pa Mungte zong hih laitak ah kicing mahmah, thu zong thei mahmah. Ahi zongin ah, na khangno lai deuh a ci nuam bel thei lo, hong angvan ci diam, tua banga thugenna nong neihsak uh pen nakpi takin ah lungdam le angtang nuam mahmah hi hang cih tua, nuam mahmah ing cih tua hong pulak phapha nuam ing. Tua hi in ah mailam ah hih Zomi Nam Ni pen mi tam tua zong kinga se loin, i tawm le zong Topa min phatin, Topa minam khat a nong bawl leitungah lungdam ing. Nangmah ah, nangmah hong bulphuh a, a nungta minam nong hisak man lungdam ing. Gupkhiatna nong piak mahmah lungdam ing. Zomite teel tuam minam a nong koih, gam leitung hih zah ah nong khah zau a, nuntakna nuamsa in a dinmun sang pen nong koih lungdam ing ci-a Topa a phatphat minam ahi dingin ah, tuni in ah Topa in thupha hong pia hen cih tua teng hong gen ing. I genna khempeuh Topa minthanna hi hen la, ei a dingin ah hamphatna, minam itna, hong bawl Pasian minphatna hisak ciat ni cih tua hong gen nuam ing. Topa minthang ta hen.